Ti a bon ou set nimero permet ou vinn milioner zordi. Nou get tiraz ki dir e nou dir ti a bon. Bonswar bann fans e lafami Lotover. Lotover so garanti Big Win peye bang sek an minimum 1 milion roupi zordi, silvouple. Alor, top depar, nou ale. Bann ofisie GRA, polis de jeu ek bann ofisie Lototek pe siperviz nou tiraz kom dabitid. Mesie dam, bonswar. Tiraz vandredi, 22 gagnan Big Win partaz plis ki 1.4 milion roupi. Sakenn al avek plis ki 64 000 roupi. Fami, ki ou dir, zoli net. Nou premie boul pe vini, li pe melanze dan masinn. Ti a bon ou tour zordi, nimero la vini, ala li la, nimero 3. Sa koumans bien. Tiraz fer 7622 gagnan ki finn partaz plis ki 2.5 milion roupi. Ti a bon zordi, ou ki pe get nou, ou parmi nou bann gagnan. Bonn sans zot tou. Deziem boul rantre, nimero 26. Si ou deza ena de bon nimero, zafer bon, kitfwa ou tour zordi. Trwaziem boul ki ti bizin lor ou resi, se nimero 14. Tiraz mardi ek vandredi, ou kapav dir ou detayan tiraz miltip pou pa rat okenn sans. Ala katriem boul monte, li monte, nou get li ansam, nimero 9. Res trwa boul pou tire, trwa boul ankor, e ki kone, set lor set, ti a bon ou vinn milioner dan enn ti moman. Sinkiem boul. Nimero 19. Lotover, ou kapav fini zwe an avans, mem freser pe donn bal, ou res dan so kan ou fini zwe an avans. Siziem boul monte, li monte, nou get li ansam, li aterir, nimero 13. Alor, sispans, sispans, setiem boul zordi 22 zilye, ti a bon ou sans porte, ala li la, li monte, setiem boul, se le nimero 4. Ala tou le set bon nimero tiraz zordi devan ou alekran. Rezilta tiraz mardi 22 zilye an ord asandan: nimero 3, nimero 4, nimero 9, nimero 13, nimero 14, nimero 19 e nimero 26. Lotover so Big Win peye bang sek fer ankor 16 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 77 654 roupi. Aster, nou tou dir ti a bon, Lotover, port mwa lasans. Prosin randevou Lotover pou sa vandredi 25 zilye 2025 avek Big Win minimum 1 milion roupi peye bang sek. Ciao, ciao, bonswar. Lotover, nou refer.